Oh, okay, okay, okay. Selamat datang baru guys. And, eh, selamat datang baru. Ya, selamat datang baru. Ngagai video aku kali tu aku ke terima kasih lah bagi tahu dah. Klik video aku kali tu. Thank you and semoga kita enjoy enggau video aku kali tu. Okay. Dalam video kali tu aku ka ngemai kita reaction baru. Ya, kita ke reaction baru. Scary. Tapi ya scary tapi tu adalah prank. Prank yang ulih ngasuh deh takut. Enti udah prank deh, okay? So, aku ngaji ku mayuh ngarap kita enjoy. Ngaji kita ke udah subscribe, tau subscribe itu. Hmm, ya, yeah, thank you abang kita udah share kau klik video tu. Okay, sama-sama kita. Ah, uh, aku cek dulu, aku cek dulu. Mereka bisi masalah teknikal baru ke video aku kemarin. Aku harap udah karena baik, okay. Okay guys, kita mula react TikTok Best Scary Prank Compilation 2021 guys. Alright, kita mula. Baby's towel. It's in this restroom right here. Hello. Hello, okay. Oh. Watching this hurting my back. Okay. Mga terjadi yang bab indok jabatan apa ni? Kita mana si orang Belanda tu kan? Hello? Anybody there? Aku rasa udah udah rasa takut lah. Nanti indok indoknya. Caleb, is that you? Okay, right. Caleb? Pop. Oh my god. That is so perfect. So crazy. You want to get a picture of you and Nancy with it? Nancy. T-Rex. Pose with it. Give it a kiss. Nancy. Oh. Oh. Mesti peti ah. Yo. Oh my god, I thought that was a baby. Setiap kau itu baru ya. Bitch! Okay, okay. She trying to take our son. Wait, what the fuck is that movie? Babe, you're gonna get her mad. Hey, what the fuck is that movie? Babe, you're gonna get her mad. She wants her son. Hey, what the fuck is that movie? You're gonna get her Hey, mad. don't, don't fucking start. You know I'm scared of this Stop. shit. She's looking at you. She's looking at you. You're gonna get mad. Hey, what the fuck did that song? Run. Run, Run, what? babe, Run! run. Ois. Tu cerita tu nama tu nah. Drop on ya. Kaya seko. Macam mungkin lah. Oh my god, Gina, please. Eh, tu Sure, Kita cleaners in the scary building upstairs right now. I'm wearing scary a movie. mannequin suit. Oh, ya, yeah, scary movie. There's another mannequin that's always here, so I'm just gonna sit here, Scary movie ke? wait for her to walk Sudah. past, scare the living out. Nguit. Wit. Macam lah. So we're gonna try and get these up. Tu pasal tu orang. Well, don't do it on your own. There's people upstairs sitting there. I can help. Oh, fucking hell! Ow! Fucking shoot! Fucking bastards! Oh, God! Ada perayaan jantung apa. Okay. Yeah. Garda. Macam di polis lah kan. Sila sila. Oh my god! Oi. Kak habis tak? Okay, kita berdoa. Okay. Nanti shock. Kak, aku tu terlalu serius man. Ada ke benda tu macam funny ya. Okay guys, kita ya. Yeah. Okay, ni aja untuk video kali tu. Mungkin topik nanti nanti best yang ada best kayak prank compilation 21 adakah terlucu bagi kita ataupun aku tu terlampau serius dalam hidup. Dalam murah, so kita play play kredit lah ni bagi yang lucu lawak-lawak asalnya. Ngarap kita enjoy dengan video kali tu. Aku akan nggak sih, sih baru nggak sih react baru, oke? Okay? Thank you lah kita udah share and likes video tu. Ngarap kita enjoy. Jangan lupa and thank you untuk support kita dalam channel tu. Aku akan terus nggak video walaupun subscriber ya ataupun view kurang. Tapi dah ngawak. Aku ngarap kita terus support. And ni aja aku aku Lister and thank you, bye.